Premier ministre, l'argument de Dharmendra Kindameloo, c'est que cette enquête est basée sur des aveux de BWSC. E ki dir ki ena enn, BWSC pe dir ki zot donn enn tiers parti larzan, sa tiers parti la dir ki larzan ti destine a Ivan Collendavelloo e Paul Bérenger. E se la kot Ivan Collendavelloo ena enn interpretasion diferan de ou, parski dir sa pa sifi. Anybody could have said ki mo fer twa gagn kontra, to donn mwa larzan, mo pe al donn X, Y, Z larzan, san ki X, Y, Z okouran. Pou, ala kifer li itiliz le mo farfelu. Ena de nivo kot lekel li pa kapav intervenir, kot BWSC se zave enn, e deziem kot tiers parti pe dir, ki finn servi so nom. Ena osi laposibilite ki bann kourtie finn servi le nom de Collendavelloo e de Paul Bérenger. Eski ou pa finn prese pou revok Ivan Collendavelloo kan ou ekout se zargiman? Sertennman pa. Sertennman pa, parski mo sir lepep pou apresie e pou realize ki lanket zisteman pou determine, pou realize, nou pe koz, ki nou pe koze la, Office of Integrity and Anti-Corruption, de enn institision internasional ki respekte. Li donn enn rapor, li fer enn rapor kot li al osi lwin pou mansionn nom dimoun. Me li pa fer sa sinpleman parski li'nn deside enn kout gramatin, li dir, "Be, mo nek met enn nom enn dimoun." Enn gran, gran, li grav sa, li serye. Zot pran zot responsabilite, sa Office of Anti-Corruption la, kan zot met nom dimoun lor rapor. Me kifer inn dir and other, probably other officials? Me kifer pa ti met nom bann lezot? Lakoz sa mo pe dir, mo pa la, mwa, mo pa le ziz, mwa. Me selman, kom Premie Minis, be mo le ki bann zafer fer dan tout lindepandans e ki li pa persi ki nou gard enn minis. Li kontigne asim sa responsabilite la, bann kritik ki pou gagne, ki dimoun pou dir? Dimoun pou dir, be limem li kontigne et minis, li, mo pa pe dir ki li pou al fer sa. Mo konn Ivan Collendavelloo tre bien. Me lapersepsion se pou kwa? Ki lerla zot pou vinn dir, be, ah, pe cover up, lerla pe dir, pa pe, pe manipile, pe fer sa. Mwa, mo dir, san kondann ki ke se swa, step down, nou fer lanket. Dayer, se bann zafer ki nou touzour adopte, mem prinsip dan lepase, hein. Ena dimoun ki, mo kapav ena enn lopinion personel, ki zot pa fotif, me ki inn bizin step down, e inn bizin fer bann prosedir, lanket, ena kontestasion devan lakour, me evantielman nou pou kone. Donk, parski ou realize, nou pe dir, si li pa vre, li pa vre. Me li kapav pa vre, li kapav vre. Kot mo pou kone, mwa? Me se sa le bi. Le bi, se fer bann zafer dan enn fason kot dimoun, evidaman, pou ena konfians mem o nivo de linstitision, o nivo de noumem kom enn gouvernman. E apre, si nou pena nanye a krenn, be nou pena nanye pou per. Nou pena nanye a krenn. Nou ale, nou pou met evantielman, sakenn pou met so version devan lotorite. Panse ki Paul Bérenger osi ti bizin demisione? Pardon? Panse ki Paul Bérenger bizin demisione lor mem prinsip? Sa demann Paul Bérenger. Misie Minis, ou finn dir ki ou finn demann Ivan step down, li finn refize, ou finn bizin revok li. Eski sa pou kre malez ant le ML ek le MSM? Eski lalians touzour soude? Be, ou kone, mo bizin dir fran, li pa finn plezan ditou, ditou pou mwa. Ivan Collendavelloo finn enn partner ki mo finn touzour respekte, li, so parti. Se enn kelkenn avek ki mo'nn travay tre bien pandan, depi ki nou'nn form gouvernman, dernie gouvernman, ziska zordi. Li, malerezman, dan enn sitiasion kot mwa, mo bizin asim mo responsabilite. Mo kapav tre bien ek bann kamarad, ek bann partner, me selman, mo bizin apar mo lamitie ki mo kapav ena pou ki ke se swa, mo bizin asim mo responsabilite kouma enn Premie Minis. E mo asim li, mwa. E mo pa, zisteman, se laprev ki mo pa get ki sipa li entel ou lot, lot. Me, evidaman, li kre enn sitiasion ki pa plezan ditou. Aster, mo pa kone ki, ankor enn fwa, mo pa'nn reysi ekout Ivan so konferans de pres. Mo pa kone ki li'nn dir par rapor a AML. Be, attendons voir, nou gete.